Hiba amüsa nyümong arangcheh shulüm akhudi ihsa lümdrümba Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko atichi amüla chonung. Chenge hila amüsa nyümong arangcheh khüdula Tsingrangba chah yutsirü khütoi amüsaba kuyang ro pümro khütoi mükyah müdüm baba lanü abi yu nyichonung shulüm dangkhidangnangnü yaro nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Abüdongba-nü nührü apüm ala müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista tsü mükyah müdüm apüm la liba Tsingrang thsachonü ihsa müshirüta chenge Tsingrangba yu khüdu khunü nü chichehnung thsa lang atsa khangdu jücho Abüdongba khyang ala anengse ko atichi amüla chonung. Bekhyah khikya kyonü Tsingrangba yu khüdu changdanung künyangnü yare. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsa apüm nengla Lipo 15 arüh 13 lanü 16 tsü hiroh-i khire. Genesis chapter 15, verses 13 to 16. Tsingrangba yunü hita yo lile. Abüdongba-nü abi te yocho, nü chahnü trahchochoti shuba lila shirü kang linung. Arüh hütsüla ayurü thsanung ko kang tsimüya arüh mütsa bichinung. Ta arüh nyüpmüseba yucho tsü ihnü khingchinung ko arüh hütsüba shuba limih pehjüde arühnü kuthsi adrong khyünung. Nüpusü te longnyüp linung, tachi sünung ko tharangnung. Ko arüh hila shang müyaula thali ronung. Tunüo ihnü Amonrü münyi müching mülümete arüh mütse pehnung. Abüdongba Tsingrangba yu yuchirü apüm abinü ala müwajüng. Hiba azengtacho chah jakehba Tsingrangba-nü nü thali noronung chong yale. Ako hiba yunü khüdu changdanyere. Tsingrangba-nü nü thali noronung chong lile. God is planning your comeback. Nü thali noronungba Abüdongba lümchung. Nü thali hiba liyang, nü thali hiba amübükuh yang, nü thali nü liba lithro yang, nü thali nü liba kukhi yang, nü thali Abüdongba Jisu Khrista yang noronung tsü Abüdongba Jisu Khrista rü akhyünyüba hiba yu bekhyah khikya kyo changdade. Tsingrangba-nü ihsa apüm langnang trong rükung ko lasih king yonglang dangkhidangnang yingsohnyere, ihnü ihsa apüm nengla dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje chabong akohrü kang Tsingrang, nü khyang anengse jünung khütang ade khing tunüo nü atsa yanglilümnü jingliba Tsingrang. Nü yu khüdu adrongbi ihrü limih shutsa la tu liyarü thsachonü, ihrü parü jangjang thsa, ashula za tsinung thsa, khanglang sheli tsinung thsa kangre tange nyümong mükhu nünü ihrü ying yale. Hütsüeko nü Jisu Khrista rü atsiba yua yuchi, ako hiba yua yuchi chah lirü khanglang sheli lirü apüm nü yang thali ronung nünü, nü yu khunü ihrü te chodang nünü trong ko rükungba sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre. Uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te, ihnü nü aronung turoh-i khüta tikehnung, nü turoh-i khüta liwünung ako khüta sünung, hütsü apüm tsü ihnü thongunung e. Hütsüeko yocho du nying ihnü nü lang müza khüdi khangthu yoba jünung e, pü nyingchocho ihsanü lede yuchire. Ihsa hi lede nengdang alimih yang rocho mah ta nyümong khüdula khüta khüta hiba limih pehjüba süba limih la ihsa lire. Asüba limih la lirü thsachonü ihsa trüre, ihsa phamülingre, lümbanüre. Lango tusü tikeh ih sünung thsae ang. Lango tusü phamüling ro hile ihrü kukhi ko iya kang nengdang achangka thsae ang. Ako alümthingba adrong birore tange hi apüm tsü Abüdongba-nü müthehchong nyümong khüdula amüi tsurü apüm sünung e ta arühnü yocho nyikhang la müchangkaba yanglih lang ihnü nowünung arüh nengdang külüp yoba jüle ko nyingcho lile. Hütsüeko amüi san azadi ihsa apümnü tu nguchiro, tu thsaro, lüpcho müsikyang ako ngu. Tsingrangba lümcho la nohlüm atsa khyünung. Khüta ko ihsa nguchi atsa nguchicho ko Abüdongba jingte alanglang ngunung hütsü du nyümong mükhu Abüdongba jingte anyingchoba yobaba nguchiwünung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te hita yocho, Ihnü nü kunu thsadenü nü müsüsohnung, mahkhanglang nü khütang shizi arüchi mütsa alongdi müli nü müsüsohnung e, ako yonü lile. Nü tsü khüta khüta sünung, tange nünü I yocho nyikhanglang nü kunu tenü along tenü nü müsüsohnung, nü shizi alongdi müli parünü thanyinung thsasü nü müyopajünung e, bekhyah bechola Ihnü nü notsinung e, yocho nyirüla. Hütsüeko nü sünung nengdang, nü changkanung nengdang, nü amüko ngunung eba nü ringtronü tali. Yocho du nyi, ako Ihnü tu yoro hütsüla yuje cho tsengnü apa Abraham te yocho. Abraham-nü heko Abüdongba Tsingrangba yocho nyi, Ur yanglanü shemüsuko, nü thingke müchidashi, ako ngutsecho khunü, nyümong khüdu Abüdongba-nü Abraham khümchochoba, langnüchoba, ihsa apümnü ngure. Khode ihsanü Bible la thingbarünang, Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te hita yo lile. Nü süpü khanglang, nü tsurü nengdang, lümtanü phamüling, müyopajünung e nü. Ih sohpü khang, I tsurü hitoi hi sünü kangnung nü ang. Ih sohpü khanglang, I nitpü hi sünü kangnung nü ang. Ih sohpü khangla, I kuthsi hi khütanung nü ang ko, lümtanü phamüling nü müpehjünung e. Nü müling, alimih pehjüko tsinge süla. Abüdongba Tsingrangba-nü, nü tsurü, nü kukhi, nü kuthsi apüm nyaye müwacho. Abüdongba Tsingrangba, khümki pohki, lüpcho kohcheh nowünung ko. Nü tütrah, nü aronung shang, ako nü bekhyah tsü I kheh la zehle, ako Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Ihsa adrongnü, atu tu tikehnung nü ang, ako tu khüta ronung nü ang ko lümthingre, tange, Abüdongba Jisu Khrista kheh la, ihsa akang zehle. Atu tsü Abüdongba kheh la zehrü tsü, ihsanü Abüdongba khyang khakhu jüjükhang la, ihsanü Abüdongba Jisu Khrista yocho nyikhang la, hütsü Abüdongba-nü lüpcho nguchijünung e. Hütsüeko, ije tunü yocho münyirüba mahla, ije tunü yuje la mütserüba mahla, Abüdongba-nü la nyümong mükhu ihsa langnü tro khümcho yobajünung nyingcho lile. Ihnü nü khümcho yobajünung, ako Ihnü nü tsurüti, nyümong khüdu hiba mütüm yang thali nü noronung e pü hila ihsa apümnü lipo la adikehlang ihsanü khi yuchiko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsurü, nü shümtsurü, ako nü hung nü trah, tu khüroi la wünung hütsü apüm, abi müyotba la biko, abinü tikehjünung lipü, nyümong mükhu ihsanü ringrü trarü, tu thsacho traro, tu thsacho ringro, Abüdongba Khrista chah ihsanü mülung langcho khu. Abüdongba Khrista te ihsa akang la, abüdongre ko, müyobacho khunü ihsa ringre trare. Ihsa turü ihsa yola lide, ihsa shangrü müyangrü ko ihsa nyarü ihsa yola lide, limih la, ihsa mütrahcho roh-i, Khrista ihsa te likhanglang. Riwürü Paul-nü yocho kyo, ihsa nge Abüdongba Jisu Khrista yola linung, akang likhang, adesü abi nengdang nguchi, amüla nguchinung thsachonü, ih atranung aringnung, tusü mühle ko, Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Hütsü kyo, ihsa apümnü, alimih la tu lirü thsachonü, thsanyecho thsa, nguchinyecho nguchi, tsichi rümchi rachicho lanü, chünye, Abüdongba yula yoba tsü, nü khüde liro Abüdongba yang rong. Nü tu nguchiyaro rong, ako Abüdongba khyang nü khakhu jücho peng, Abüdongba-nü nü külüpchehjünung, Abüdongba-nü nü tronung. Tu suro la linge, tu khüroi nguchi nguchi rachinge, nünü, ih amünyirü tsü ila khodesü Abüdongba-nü adela, mükhehchonung e ko lüm yakhang la. Abüdongba Jisu Khrista lümchung tsü khüdubinü pa. Nü shula thrachi rümchi rachinge, Abüdongba-nü la nyümong mükhu nü ronung yingyale ko. Nü jangjangnü amüko ngu, nü jangjangnü phamüling amüko ngurü yola zehrüba du mahla, Khrista jingte la nü tsitie ko. Abüdongba-nü lanü nyümong mükhu toreko. Abüdongba-nü la nyümong mükhu nü langnüreko. Nü thali ronung tu tsü nyümong mükhu Abüdongba-nü thing ying yaleko. Hütsüeko amüi san atsati. Nü phamüling apüm Abüdongba te yoba Khrista yang thali rong Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü langnünung. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki lede amüwanung lile. Nü khode Abüdongba yang thali rorünang, nü akang tsü asi kangnü Abüdongba-nü mülichijünung. Nü jangjang nü müküp thingnü mükohba tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü la müla khüdi kohchehjünung ko amüi san atsati. Tuepü nü müling hitoi chongcha, tuepü nü müling hitoi lümtanü rachiro. Abüdongba Jisu Khrista-nü tsiba yua yuchikhang la, abi yang amünyi thsarong, ako abinü nü külüpchijünung. Nü akang amümüwa surola, nü akang alongdi müliba surola liba, apüm asi kang külüpchehjüba. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki lüpcho kohchehwünung tsü, nü tuepü hitoi lümthing lümtanü liro, Abüdongba yang rong, khode Job 14, arüh 1 ko 9 la tsü ihsanü khidhingrünang. Arüh tsü shinge, adrong tsü shinge, kinü hütsü anu chisohnunge, ako yo lile. Lüpcho arüh tsü shipenge, alongdi müli changka perü roh-i müku penge. Hütsüba singdong tsü alongdi müli changka penge. Abüdongba rü kinü hütsü thali anu chilisohnung, ako Job 14 la tsü yo lile. Abüdongba rü ki ko yoba atüza amnü amüsa. Nünü, nü müling rachirü roh-i lümre ta nü yola, nyümong mükhu Abüdongba rü amnü amüsa tsele. Nyümong mükhu Abüdongba rü amnü amüsa nü, nü shari tsecho khu. Nü changka tsirü roh-i, nü sürü roh-i, nü adela amükoh ngurü roh-i, müku tsirü roh-i nünü lümnung. Tangi Abüdongba rü ki tsü nü chah tongkehjünung, ako thali nünü asi kang chinü chisohnung eko. Abüdongba-nü nü thali anu kangsohnung, müya müra kangsohnung, Abüdongba chah tase kehle. Amüi san atsati, nü rorünü, nü mükhi müngunü, ajinglang thamcha chaba lirü mah-o. Arorünü, nü amükoh ngusoh, ashula nü ipehba lirü mah-o. Arorünü, nü nyümong mükhu ichirü mah-o. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khyang akangnung ki tongzijünung, ako nü asi kang chisohnung, Abüdongba rü lümchung lilenung, nü thali Abüdongba yang rong, Abüdongba yochongi Abüdongba langla tseng, nü akang saying kang li mürüsecho khu, nü akang tsuba yongba la mürüsecho khu, nü akang yocho münyicho khu, Abüdongba tenü ko kukhi tenü ashu za tsipehba lirü mah-o. Nührü nyitsarü pehjüba ashu nü tsipehba lirü mah-o. Abüdongba yang ching, Abüdongba yang rong, abinü nü tronung, abinü nü langnünung, nyümong mükhu abinü nü ying yale. Khode ihsanü, Luk 15, arüh 20 la tsünü khidhing würünang, Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa, achotsü abinü shemüsu au yang thalicho, ako yo lile. Achapehba tsurünü, apu jangjang thsanü, ih hiroh-i phamüling chongcha lümtanü nü mülinung. Iu kula, kulirü khütang li. Iu kula tsuba yongba hitoi lipü. Ih müling chongcha se, ih müling phamüling se hita thachi rümchi mülinung. Ih thali iu kuyang wünung. Ako iu te ihnü mülangchingnung. Ako ih iu yola künyangnü linung epü khode achapehba tsurünü thali wücho. Aunü künyangse abi khyüchocho, ako abi khyang jingkhi atsauba khyüsohcho, abi khyang jingthri jingkhüm atsauba khümsohcho. Hütsüba bekhyah hütsüba shangla, kulirü khyang khodesü jingkhi atsa mükhyüsoh, ako jingkhüm mükhümsohcho-e. Tangi, achapehba tsurünü, apu jangjang thsa, ih kulirü yola sü, apo kiuba, kangnü khyüchongba yonung epü wüba süla. Kulirü mah tangi, atsurü yola adrong teuba khüdu kang, jingkhi asi müli jüba, jingthri jingkhüm asi müli jüba, tsadi arangcheh chehcho khyücho epü, ihsanü Luk 15 la, lede khi nyichore. Amüi sanü tsati, nü Abüdongba yang roba tsü, bekhyah apüm la abi nengdang, akünyangnung amüwanung, Nü Abüdongba yang roba tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong mükhu nü ronung nü amürü yingyaleko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü roba tsü, tsüdi arangcheh khyünung rungnüm yaleko. Nünü du mürorüba du mahla, nünü du müyangchirüba du mahla, Abüdongba Jisu Khrista achomangnü bekhyah apüm la nü yingyale. Hütsüeko sanü tsüdi rong. Abüdongba rü kukhi la nüsü khiyo khüdu kangnung thsa, Abüdongba Jisu Khrista yang rongnü. Bekhyah nyüh li thrachi rümchi, phamüling rüchiba tsü. Nü du koshanung mahla, ih du koshanung mahla, aparü mükoshanung, Jisu Khrista mükoshanung, nü amünyi jingkhi amütsa athenü thridiba liba tsü, nü arüba, nü chakehko liba tsü, Abüdongba-nü hütsü apüm lecheh pehjünung, jingkhi apüm asikang mülijünung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung. Nü müling thrachi rümchi, nü jingkhi threkhangba, alongdi müli, alirü. Shaka nyüh, shaka nü tsuba, notapsi tsümi, tsunyo nünü thingyaba tsü, Abüdongba-nü hütsü tsü mükhenyereko. Nü Abüdongba yang roba, khüdubinü abi kula, khiyo khüdu kangnü, nü Abüdongrü thsasohnyereko, amüi sanü tsüdi, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü akang, ahiba akang tsü khüdubinü mülichiba, Khrista yangchi, Abüdongba yang rosohnyere. Hila, tsingyurü atsati, sanyarü atsati, dikehrü atsati, ako nohlüm baba la kherü atsati, limih dikehrüti, Abüdongba Jisu Khrista zehchola lede akohba lileko. Nü tu nguchila yange sala, nü tu khüroi sa vali roli rüchinge sala, Abüdongba Jisu Khrista yang khode nünü ronungnang, hütsütade abinü nü asikang mülichijüba. Nü nguchila asikang, atsiba bekhyah tenü ala pungro hiro, ala amüwau la wünung, Abüdongba rü nü thingke lile. Nü tunü au yangchiro khangla, nü tunü Khrista yangchi khangla, Abüdongba-nü la künyang longphinü, amüwanung apümnü nü yingyaleko. Kutsüpnü nü yingyaleko. Atsa arüh akyangchobanü nü yingyaleko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang jünung liba amüwanungtinü nü künyang yingyako. Nü tuepü nü müling thrachi rümchi rüchiro. Amüi sanü tsüdi. Adela bekhyah anyüh li tekhenü. Hütsüta shidu thsangnü. Kakyako. Amünyiti adela mahko yong. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki künyang longphi akoh ngu. Atrah aring apüm pehjüba. Khrista te akoh ngu tsehnungba mükapnü. Sanü tsüdi. Tuepü chongcha lümbanü. Abüdongba te müchangdaro. Khrista rü khümki pohki künyang longphinü wünung. Nyümong mükhu nü ronung te yingyaleko. Iche tunü mükhi mülarü du mahla. Abüdongba Jisu Khrista jingte la yujeba nü tsü tsidi kang khyüchonungko. Yocho münyi nü arang nguchi ako ihnü nü te yoba hi tsü se tamishanü ako hiba thezaba te yocho. Hiba thezabanü he ko khode mümishaba yingyacho. Hütsütade abi akoh ngucho. Arorüh apüm kohchehcho. Tange, Abüdongba-nü tamishanü ko yoba, abinü khode münyi shitba, abi arang nguchi, arorüh pete mishacho, hütsütade hiba thezaba, arorüh khehla züduba, jingkhehrü apüm rüba, nütse apüm hepehjüba, alongdi müli kangpehcho. Hütsütade hiba thezabanü, uwa Tsingrang, ihnü thsame ko I khyang mülang pehjüng. Thalinü I khyang susi asi khüdu jüng ko thezabanü kihchicho hütsütade. Abüdongba Tsingrangba-nü abi khyang mülang pehjüba. Kuwa apüm hepehjüba liba sala. Abi thali kuwa chinung tikehcho. Khode abi kuwa khode thali chilichonang. Abi ngunung atsalang liba jiya tase tsü thali ngucho. Ako abi khyang hiba zi tase jüde. Abi süba nyümong. Nyitsarü langnürü hajar adrong abi yola aro süchoepü Samson yukhehla ihsanü yuchi lile. Hütsüeko amüi sanü tsüdi. Nü tunüsü Abüdongba te chingkhang, Abüdongba te yokhang abinü la mülang pehjürere. Abinü müdhele nü tsü amünyirepü. Abinü müdhele nünü thsame kopü. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü. Ihnüsü nü mümülangjüre ta wüng. Ade tinü chünye tinü amünyi tashita ako yonü lile. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba rü atsiba yua yuchiba Khrista yang ro. Ihsa tase müze apüm Abüdongba te yoba künyang longphinü Khrista anyüpiu roba tsü shirünung mükapnung. Alimih la bekhyah khikya lide Abüdongba te shangrü thsa liba. Ako ninglang yanglih wüpü Khrista yola müchangkaba akang jingchonung khüta akünyangnung ko amüwanung. Ihsa nyüba müipinü Abüdongba Jisu Khrista jingte tase müze adrong likhange. Abüdongba khehla hütsüri apüm biyo jüpü. Thachi rümchirü chirüti. Ako yutsirüti. Ihsa apüm thali rong. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa tase müze apüm khyüchonung. Ihsa du ko shanung ko, abi müyangchikhangla ihsa du phamülingnung ko, hütsüeko Khrista-nü nyümong mükhunü yingyalenung. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te, nü tunüsü yocho nyikhangla, ihnü nü kutsap yoba jünung, nü alongte, tsü lide, ihnü nü notsinung, nü notsinge, ihnü nü tsurü thinyenung, nü lümtanü mütsasohnung, ako nü ta nü hong, ningching hiroh-i, pochehsohnung eko, suchehsohnung eko ko yocho, yujeba tikeh, chünye Israelrüti künyangnü alimihnü arüh te tota mütsaba ako ngutsiyale, hütsüeko nü tunüsü Abüdongba yang rokhangla, Abüdongba Jisu Khrista-nü la, nü khunü nü chahnü, nührü kukhi nührü trah nührü hong ala sucheh, ninglangrü amüwanung tsü khyünge mükhyükhang, amüwanung tsü alimih la tsunge mütsukhang wünung no, nü phamüling apüm Abüdongba khehla biyo jüpü, Abüdongba yang rong, Abüdongba jingte yuje la ako ngutsenung mükap ko, hiba yu khüdunü ihsa ashibülungrüti te chechore, khütoinü yuchiko, yuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjejübong Jisu, ihrü limih la tu lirü thsachonü, ihrü münyi biba, adrong bi ashula ihrü za tsinung thsa kangre, tange nünü khodesü ihrü mübejüba, ihrü ying tu yingyarü tsü, khütoi khanglang sheli ashula thachi rümchi tsiyaro. Nü yang thali ronung, nünü mülang pehjüng ko Khrista nengla pehkhulang ako ngu. Nü yanglih anyüpi müro dashi mükapnü akang lirü shidüm kohcheh wünung. Nü yu khüdu nyichosohcho nü khyang anengse amüla jüre. Nguchiti tham ihrü za shotside. Achomang Tsingrangnü ihrü apüm nyaling. Aronung pehkhyasü thali ronü mübünung. Ihrü khyang tsatsa atsa khangthu yoba jüngba. Za shotsinung shulüm sure ching dangkhidangnangre. Nü lümcho roh-i du thsa. Amen.